finances, total control. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever that means to you. Ku ta un siman produktivo, un siman relax, un siman whatever it needed to be. Um, pa e hendenan ku ta prepping, going back to school, mi ta spera ku e ta un bon siman doing that. Promé ku e um, full rush di e último dianan, ora ku tur hende ta den panic mode. Um, speaking of that, awe nos bai papia un tiki Bon dia, nos bai papia e episode di awe over di bai bek den rutina. Um, anto kon importante esaki ta, no solamente pa e muchanan ku tin ku bai bek skol, pero pa full e famia, eigenlijk pa um, sigurá ku e transition period di going back to school no ta as um, stressful of no mas stressful that it has to be. So mi ta kere regardless e ta un tiki stressful, bo ta bai di hopi siman um, un rutina diferente pa Di repente nos tin ku bai bek na un otro rutina. Des nos tin tienda di edukashon ku lo splika un tiki di diferente tips anto kon pa bai om ku esaki pa e ta un smoother transition. Pero prome ku mi sigui mi kier bisa danki na mi awesome sponsors. Thank you for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na La Roche-Posay, na Gain i na Total. I appreciate you so so much. I manera mi a menshoná e upcoming episodesnan tambe ta bay ta relatá na going back to school. Nos bay papia otro siman i e siman despues over di e aspekto psikológiko di entre otro preshon ku muchanan tin na skol, pero tambe kon pa ta in tune ku por ta kambionan den nan aktitut. Anto making sure that things are going alright. So stay tuned for that. So without further ado mi ta laga mi guest introduci su mes. Oh, reminder, nos ta live riba Cool FM y Sincerely Carolina su YouTube y Facebook y of course nos ta online riba Cool FM su website. Dus no worry si bo no por scucha full e episode aki awor aki bo por scucha back despues. Ok, so awor si mi ta laga mi beautiful guest introduci su mes. E no ta nobo Sincerely Carolina but it's been a while. Dus mi ta bay lag'e introduce herself. Go ahead. Hi, mi nomber ta Nicole Kok, mi ta un trahadó sosial di profeshon, anto mi ta traha na Tienda di Edukashon komo un opvoedondersteuner. Tienda di Edukashon t'ei pa mayornan di Aruba ku muchanan entre sero te ku diesocho aña, anto nos ta duna opvoedingsondersteuning sea na telefon, e number di telefon gratis pa hendenan ku tin setar, E number ta un seis un, e ta un number anonimo. Ora ku bo tin preguntanan over di opvoeding, kriansa, kualkier kos eigenlijk ku tin djaber ku e kriansa di e mucha, sea ku e ta ku e tin djaber ku su komportashon òf ku e ta e tin djaber ku abo mes tin pregunta over di su fase di desaroyo òf kon abo komo mayor por yuda hasi sierto kosnan mas fásil pa bo yu òf por ta bo ta manda no esaki ta un fase difísil. Bo por yama nos i ora nan usa esun bo ta haya of ami na liña of un di mi koleganan Miosotis Tromp of Romely Flanegin. Anto si nos ta wak e ora manera ok tin mas kos going on nos ta wak ku bo si ta ok anto pa nos tuma bo gegevens over dus bo nomber number telefon anto nos ta traha un sita ku bo bo ta bin office of nos ta bai bo kas depende kiko ta mas fasil i asina nos ta duna opvoedingsondersteuning pa yega na e metanan ku abo ta desea. I si nos ta wak tambe ku por ta bo tin mester di un tiki mas ayuda, nos ta referí bo e ora na instansianan ku lo por yuda bo sigui riba e kaminda ban pone. Thank you so much. That was super nice introduction. No djis di bo mes, pero di tienda di edukashon. Mi ke djis bai bek un rato pasobra tin hende inderdaad konosé tienda either pasobra ku nan a bai un workshop of por ta nan a mes a hasi uso di e servisio of nan ta wak e propagandanan. Pero algun tempu pasá barat Romelita ta tei, anto nos a papia di eigenlijk e drempel ku tin ora mayornan tini òf famianan tini pa reach out i bisa oke mi ta ègt pegá ku algu i mi no por sali afó. Anto mi ta pensa algu manera temporada di vakansi anto e transition ku tin either di mane skol ta kaba vakansi ta kuminsá i vakansi ta bai kaba i skol ta bai kuminsá ta same. Mane un transicion masha natural, normal y e ta, right? E ta algo cu ta un cycle, e ta pasa tur aña. Yet, e ta trece hopi stress pa diferente famianan na diferente nivel. Entre otro, mi ta kere un dje stressnan mas grandi ora cu vakantie bay cuminsa y ora vakantie ta caba y scol ta cuminsa ta stress financiero cu ta bin con ele. Sea pasobra mayornan ta sinti e presion pa haci yen cos leuk cu e muchanan durante vakantie. Tin mayornan ku por afford a bes pa travel, tin mayornan ku no por afford esaki, esaki ta bin ku preshonnan. I na final di e vakantie bo tin e pressure pa kumpra tur e kosnan di skol. Anto esei tambe ta bin ku su preshonnan di e hierarkia soshal over di kiko ta cool at the moment i kiko no. Anto can you afford what is cool in the moment or not. Kon aboso komo komo opvoedondersteuners ta wak e. E peak or not of boso ta sinti por ta falta di e reaching out for help prome cu yega na e punto di mane mane optimal stress cu hende ta gewoon mane ok I'm about to lose it type of thing. Wow. Esey ta relata na e parti di school of na gewoon algemeen? Si, e temporada aki, I mean boso a traha un campaign dus mi ta kere cu boso boso ta haya preguntanan y boso boso por a premira cu tin cosnan. So you guys worked on a campaign, pasobra bo sa ku tin kosnan ku ta bai come up. Pero kon bo sa ervara den boso everyday work? Are people of sufisiente mayornan ta reaching out promé ku nan yega na e punto di super stress aki of boso sinti ku boso ta wish ku mas hende ta reach out promé ku nan yega na nan? Ami lo bisa mi ta wish ku hende lo a reach out un tiki mas. Paso den vakansi, ya, e ta lógiko tambe, e mayornan ta bezig ku. Delaster un kos, paso e mucha no ta bayendo skol, dus bo tin ku bai regel òf kèmp òf oppas òf bo tin bai wak kon bo ta bai hasi ku trabou, si mi por tuma liber si òf nò. Dus tin hopi geregel den e vakansieperiode. Anto asta si bo bai vakansi ainda esei tambe ta hopi leuk, pero vakansi tambe por bin ku su stressnan, manera bo tin ku prepara e papelnan, paña, bo tin ku make sure ku bo a spaar tambe pa ora bo bai einan bo por hasi loke bo tin gana di hasi. Manera there's a lot happening den vakansi. Anto nos ta komprondé esei tambe of course. Pero eigenlijk at the moment nos klientenan eksistente ke esunnan ku ya kaba ta haya ayuda serka nos ta open over di si nan tin nesesidatnan òf si nan por akudí un sierto kaminda pa risibí sierto artíkulonan di skol. Dus eigenlijk e lo ta great, ban spera ku awor ki nan e ta bira un tiki mas konosí tambe ora ku bèrdat bo por reach out na nos pa nos por konsehá bo tambe unda pa bai i referí bo pa e kamindanan unda ku bo por haya un tiki asistensia si e temporada aki pa bo ta un difísil no pasobra nos tin sierto kontaktonan i nos ta haya informashon por ehèmpel over di na unda por buska unifòrm kosnan asina. Dus e lo ta bon si awor ki nan bo ta skucha esaki. Bo por tuma kontakto e ora na un seis un den siman. Pasobra kina nos tur ta den wikènt. Anto e ora nos lo por bin yuda bo lo mas ku ta posibel sigur sigur. I definitely si bo ta sinti tambe e strès emoshonal òf si no mental, tambe feel free pa yama pasobra bo no ta e promé i ni e delaster mayor ku ta bai pasa den e momentonan aki. Pasobra mayornan tin biaha. Ya, e ta un tiki mas bekend si awor, pasobra awor ku social media hopi hende ta mas exposed na kon otro mayornan ta experiencia parenthood. Anto bo ta wak mas video over di e, ban pone, e afleveren, dus hiba e mucha prome biaha na e skol of e e kambio di un klas pa otro kas, klas, bo ta wak awor akinan e emotional reaction di mayornan, dus e ta bira un tiki mas Habrí. komun, habrí, pero akinanan mi ta pensa ku ainda hende ta, manera bo bisa, yega e momento di stress, anto e ora mi ta bai deal ku nele, anto bo no ta krea e ora sufisiente espasio kisas pa abo òf bo yu por prosesá ku in fact esaki ta un kambio grandi i e por bin ku feelingsnan desagradabel i ta okey pasobra even though e no ta bai sin stress of of sin un tiki ansiedat kosnan asina it's okey pasobra esei nan ta normal feelings anto nos por yuda otro deal ku esakinan den un bon forma no. I appreciate that pasobra pa menciona mi ta kere algo hopi importante ku mi ta kere hopi hende ta biba ta pensa ku ideally. Manera un perfect life, no tin un stress, anto no tin manera feelings desagradabel, pero e ta mas about cu are we handling those? Si nos ta procesando esey di un forma positivo, anto mi ta kere cu ora cu nos ta papia di famianan, nos ta pensa tambe riba con esaki ta afecta muchanan, anto cu nan ta un spons, nan ta siñando for di e adultonan e ora ey con bo ta bay responde na momentonan cu ta stressful. Anto si tur aña ora cu vakantie cuminsa, anto eventually scol ta cuminsa, e ta proceso, e ta un periodo di super high stress y no ta bisa awor handle di un forma positivo. Mi kere e link tambe cu muchanan ta hasi cu scol e ora of cu e periodo aki ta bira un link no positivo. So mi ta haya nice cu nos tin resources nan aki na Aruba, cu tin oportunidad pa mayornan por reach out. So beyond e stress financiero, etc., tin e what I call tambe e cos mas chikito cu por ta nos no ta pensa about, pero cu ta hopi importante, cu ta e actual preparation di mane everyday life pa ora cu scol cuminsa, cu ta completamente diferente cu den temporada di vakantie, right? Of tin famianan, I'm sure, cu ta purba mantene un structura hopi stabil pa evita cu tin un huge change, pero nonetheless it is a change. Bo ta traha un campaign, bo tin diferente tips cu bo ta sharing. Conta nos un tiki di kico ta e puntonan cu bo a determina cu bo experiencia como organisacion, pero tambe como profesional nan, cu bo ta pensa esaki ta cos cu you really have to start doing si bo kier un successful transition. Definitely. Nos ta casi yega eynan. Scol ta habri 20 di augustus. Esey ta aki un siman y mane, I don't know, 3 days. Kemen, si abo como mayor no a conta ainda, esey ta conteo. Ah, mi contando dianan mane, oh my God, see, that is like very soon. It's mane, soon. It's very soon. It's very soon, guys. Si, so e ta mane un mix, I would say, awor cu di purba di enjoy the last, ban pone, mostly free moments. Y eigenlijk nos a cuminsa conseha ya caba un tempo van cuminsa trek terug e rutina normal. Esey no kemen cu nos ta verwacht di mayor cu ya caba bo yiu mester por drumi na ora, lanta na ora y hasi full rutina mane cu ta na scol ta bayendo ya awe caba. Pero cuminsa traha na bay back na SAC. Si bo no cuminsa ainda, this is your sign. Cuminsa trek terug pasobra den vakantie. E ta normal, bo ta have fun, maar bo bisa e rutina ta cambia. Bo ta kom nan tegemoet den cu nan kier enjoy nan libertad. Cual hopi bia ta nifica, ok, nos ta haci un par cosnan, actividadnan, mas parti atardi anochi, depende edad di mucha. Anto esey por encera, por ehempel, un movie cu ta un tiki mas laat cu normal, dus bo a yega cas un tiki mas laat cu normal, but it's okay, paso mañan e no mester lanta trempan. No? Pero awo purba di cuminsa hala esey back un tiki, si bo yiu tabata lanta awo tur dia hopi laat, depende edad atrobe di bo yiu, paso muchanan young hopi biaha ta drumi eigenlijk lanta trempan con cu bay bin, pero esunnan mas grandi, mas teenagers, por ehempel. Bisa, teenagers nan cu ta durmiendo 3 or, 4 or di madruga, vooral esun cu into gaming and stuff, anto nan ta lanta just 2 or, 1 or di merdia. Oh my goodness, esey nan, bo tin echt bay ranca basta nan back. Esunnan mas chikito, cuminsa ranca nan tambe, paso at the end of the day, ora dia 20 yega, dus eigenlijk dia 19, e preferencia ta cu tur cos ta prepara y ban pone op een rij. Esey ta nifica cu abo como mama of tata a zorg pa e ban pone e areglo di pago ya caba ta done. Hopi importante pa bo drenta eynan mane trankilo, cu bo a check e uniform cu tin mester, in ieder geval voorlopig, paso mi sa cu tin biaha ora bo tarda cu busca uniform, e ta nifica cu bo no tin tanto uniform mas, por ta bo por a compra un of dos, por ehempel, esey ta un hopi lastig, pero por lo menos cu bo tin algo pa cuminsa, preferibel cu bo tin, no, hende le tenia di cosnan cla, pero ja, nothing ever goes exactly as planned, tin biaha nos mester tene cuenta cu esey tambe. Anto e ta nifica tambe cu bo a yuda bo yiu den e afgelopen siman. Pa drumi na ora tiki tiki, ke men si tur dia el a bai drumi, un ehèmpel, el a bai drumi 9 or awo tur dia òf 9 or i mei, kuminsá hal'é bèk tiki tiki ku un voorbeeld, bo ta kuminsá ya kaba programá, ban pone bo yu su mente, pasobra nan tambe mester wòrdu spliká pakiko si, pakiko ta importante, pasobra si no nan no ta bai werk mee tampoko. Anto splika, mustra via un agenda òf un kalender, wak, tal dia skol ta kuminsá, tin tantu dia ainda, dus tur dia nos ta bai hala e orario di drumi bèk un tiki un tiki, pa ora ku e dia yega e no ta bai sinti manera e kos di mas fastioso, pasobra anos tambe sa si bo a kustumá di drumi lat, awe manera awe mi tin ku bai drumi ineens 7 or i mei, mi no ta bai por pega soño ainda, pasobra mi kurpa ta kustumá ku pega soño hopi mas lat. So, e ta bai bira un struggle. Anto pa evitá esei, pa hasi e manera pa bisa mas nice, mas super, mas trankil ku ta posibel, kuminsá trempan ku hala bèk e rutinanan di drumi. Prepará e kosnan adelantá. Laba e kon ta bisa e uniformnan. Pone nan nèchi pa anto splika e yu, dependé kua edat of course kòrda, mainta bo ta kòrda e rutina di mainta, laga nan repasá atrobe e rutina di mainta, yes, mi tin ku baña, koi mi uniform, koi mi undergarments, dus mi boxer, panty, mi meia, mi short, yuda nan rekordá tambe kua dia ta dia di gym, pasobra esei tambe ta un otro outfit hopi biaha òf un otro tipo di preparashon. Dus no papia, eigenlijk e ta conversating i abo komo mayor eigenlijk loke bo ta hasiendo ta yuda bo yu kuminsá sinti manera, oh ya, esaki ta e rutina i asina e tin ku bai i einan mi ta buska e kosnan i asina mainta mi tin ku hasi mi kosnan, esei ta wòrdu sperá di mi. Dus pa bo splika nan bon tambe kon e koki ta bai bai pa e no bin di golpi suddenly dia 19 bo tin Nos ku bai bai drumi drumi awo. awo. Asina, pasobra that's not going to work. E koi no ta funshoná, punt. Anto i nan tin ku lanta suddenly 6 or i mainta atrobe. Terwijl nan ta ta lantando ban pone 7 or òf 7 or i mei, 8 or òf manera teenagers nan hopi mas lat pa e no bai di golpi. Dus kuminsá hala esei. Esei ta e promé tip sowieso. Dus kuminsá hala trèk na e rutina. Mi ta kere ku tin ora nos underestimate e importansia di un good night sleep. Anto mi ta kere komo adulto nos ta siña bai un tiki mas om kuné den e sentido ku nos sa ku por ta nos no a drumi bon, nos ta able to identify esei, anto asina mes por ta nos ta un tiki insoportabel, pero nos ta purba di mantenelo. Nos tin ku pensa ku muchanan no tin e capacity pa No tin. Pa filter esei ainda. Dus si nan drumi malo i nan no ta sinti nan mes agradabel, nan ta bai act out on those feelings. Dus mi ta kere tambe let that be un motivator, if anything. Basta pa evitá ku bo tin un basta un otro person ku ta gewoon esei ta e pakiko nan ta super grumpy. Anto allow that, right? Anto, Korekto, sí. Bueno, if anything, lag'é pasa awor aki ku tin un tiki mas tempu. That's it. Esei ta exactly it. Komo ne bo wara e dia ku sowieso tin mas tráfiko, tin otro kosnan ku ta hunga ròl, anto riba dje tambe bo tin un grumpy person ku no a drumi. Exactly. Esei ami ta ervaar ku mi yu awo, no? Pasobra mi tambe, klaro, ami tambe tin mi yu, mi tambe ta hasi e stapnan. Proseso. Sí. Maar hopefully, manera hopi otro mayor, hopefully, hopefully, hopefully. If not, then after today, yes. Dus kuminsá trèk na e rutina atrobe, anto hey, mainta trempan ku hende lanta ta manera, "Ai no, mami, ta sinti manera mi tin ku bai skol." Anto ta manera, "Ai dushi, I'm so sorry, vakantie ta kasi kaba." Anto pa echt yud'é tambe deal ku e emotion einan di, man, awor kinan mi no por djis hasi whatever I want to do. I have to go back den e routine einan tambe di lanta mainta trempan, bai skol, presta na skol ke men, pasobra nan sa tambe ku na skol it's going to be work. You have to work. No, anto depende kua edat, klaro, manera kleutersnan ta ervara diferente i tòg pa nan tambe e por ta manera, mi no tin gana, dat kan, pasobra no ta tur ora, anos ta pensa tin biaha manera un mucha. Manera bo a bisa eerder tambe, no tin emotionsnan desagradabel. Esei no ta bèrdat. Anto nan mag di tin e emotienan. Anto anos ta ei pa yuda nan feel safe, yuda nan deal ku e emotion den un forma saludabel. Dus esei ke men ku mi ta bai menshoná e emoshon ku mi ta wak. Mi ta wak ku bo ta hopi upset about this. Bo ta manera un tiki rabiá i un tiki sad. Bo ta sad mad. Manera papia ku nan erover. E por ta funny tambe. It's okay. Kon tal bo hasié algo normal. Pasobra asina so nan ta siña den un forma gezond, ègt saludabel ku I am human. Anto esei ta bin ku su ups and downs and that's okay. Pasobra mi hendenan ta stima mi, ami ta stima i mi ta un great persona i mi por handle kosnan difísil tambe. Pasobra tin biaha nos ta nos ta lubidá ku ya, bo ke ta asina positivo tin biaha, anto bo ta asina protective ku bo no ta laat e tu ku e por ta manera ugh tambe. Anto eigenlijk bo no ta yudando bo yu ora deal ku e yucky emotionsnan ku ta gewoon part of being human. Exactly. Mi ta kere ku ami mes ta mi ta skuch'é hopi ku manera adultonan ta bisa pero vooral ora ora muchanan ta un tiki mas grandi ku nan por identify feelingsnan un tiki mas anto mi ta sinti vooral ora ku nan ta den den high school den middelbare school ku nan ta deal ku manera CP's etcetera anto ku bayendo bek school tambe ta trese e gevoel di manera mi ta bay tin stress pasobra Nan ta hopi mas konsiente di nan punto, anto ku bo sa ta den nan man. Anto ku hopi lihé komo adulto nos ta bisa, Stress di kiko? Bo no sa ki stress ta? Òf bo sa, òf manera úniko kos bo tin ku focus riba dje ta esaki. Anto dus hasié, right? Anto mi ta kere tambe ku manera bo ta bisa e importansia di papia di e kosnan aki ta entre otro esei tambe ku ta oké. Pa bo tin un mucha sea si e ta chikito, por ta e no ta gusta socialize hopi, anto e ta pensa bayendo bek skol kier mi mi di ku bai deal ku yen otro mucha again, like I don't wanna do that. Pero por ta e ta ku nan no ta excited ku por ta nan a mak mi spreekbeurt kaba, anto nan ta ful manera oh my gosh aña ke trobe ta bai tin e kos ei, ami no ta looking forward to that. Of e muchanan mas grandi nan no ta looking forward ku manera one skol kuminsá ful nan aña eskolar ta bai ta prepara pa e next AP basically, right? Asina. Anto, dus mi ta kere ku ku manera bo a menshoná e ta hasié bespreekbaar i hasié hopefully bespreekbaar promé ku e actually kuminsá. Anto pa if anything bo por traha plan Correcto. si algo no bai bon of Awel, bo sa. naturally bo bai na e volgende punt. Wel, e volgende I love punt. that transition. That's, that's perfect. So, nos a papia over di hala e rutina bek. Den e tip ta pa den e rutina zorg ku bo ta hinka algu aden ku ta manera un huiswerkmomentje, sea ku e ta lesa, puzzel of algu asina. Dus purba di atrobe inkorporá ku hey barat ora ku bo bai skol e huiswerkmoment ta e atrobe of sino ku nan por kuminsá pensa van he mi ta bai mester por konsentrá, sinta rustig un rato, focus riba algu. And then e next part ta ku bo por bai papia over di e metanan. Esaki ta ègt un tip, anto e ta un bon tip, manera ku bo a menshoná. Awo, dor ku e ora ta asina close, nan ta bai kuminsá uit nan mes asina and it's perfect. It's eigenlijk nos kier esei. Paso, eigenlijk e mucha ta prosesando e difikultatnan ku e ta bai enkontrá, anto e emotionsnan ku ta bin ariba dor di esei. I ya kaba, komo mayor bo tei pa guia nan den kon pa ban pone navegá esei. So, bo ta bai papia over di metanan e ora. So, kiko ta e ekspektativa? Kiko ta kosnan ku bèrdat bo a haya òf bo a sinti ku tabata difísil? Kiko si a logra? Anto kon esei a bai? Kon el a sinti pa bo? Paso this is motivating, no? Paso un mucha ku ta keda pegá den e estado aki i bèrdat e mayor ta manda ai, kon bo ke men? Kua strès? That's not being helpful, eigenlijk. Even though por ta abo ta pensa manda ai, koi loko. Eigenlijk, abo op dat moment bo tin ku wak esei manera ami ami na e momento aki no ta e kos di mas importante. Mi yu ta importante porque nan pasobra e ta bezig ta eksperensiá algo en so yuda bo yu identifiká kiko e ta. Anto ta man e ta bo por papia kuné por ehèmpel bisa bo sa bo ta gewoon bo ta pensa bo ta un tiki nervioso pa bai skol bèk dus get into e feelingnan ku ta vies pa nan por manera Sí, of por tanto e bisa bo, no, eigenlijk mi no ta nervioso pa bai, mi ta excited pa bai, pero djis, manera bo bisa, aña pasá e E voorbereiding pa tal vak of pa tal toets tabata hopi stressful pa mi, denenene. Ok, so ya bo ta anticipating, dus bo ta bezig pensa caba challenges nan cu ta bay bin na caminda. That's awesome. Mi kier pa bo ta consciente di e cosnan aki pa ami por yuda bo. So, awo, con bo ta pensa mami of papi of tanchi wele esunnan cu ta den e famia por yuda bo? Anto ya caba boso por bin cu un plan hunto, anto asina bo ta manda bo yiu back school cu un feeling mane it's going to be okay, we have a plan. No? Anto bo ta haciele mas realistic cu ta posibel y bo ta haciele, nou ja, na Hulandes ta bisa overzichtelijk. Ke men door cu bo tin un plan in place van okay, mami no ta bon den wiskunde, den rekenen, terrible. Pero papi si ta bon den dje of oma si ta bon den esey, dus pa wiskunde ya caba nos ta bay papia cu oma y nos ta bay bisa oma, oma e aña aki echt echt mester bay pone dianan fiho cu mi ta bay sinta cu oma pa nos bay repasa esakinan un rato pa mi por sinti manera it's okay, I can do this. No? Un ehempel. Pa bo yu por bay sinti manera mi ta worde sosteni door mi famia and I'm going to be okay because I have my family backing me up. Anto, mi ta, I love how you said it, no? Ku bo ta usa oportunidad pa uit nan mes, pa yuda nan, no matter nan edad, di identify kiko precies nan ta sintiendo. Pero traha riba un plan, paso mi ta kere tambe, nos bay papia esaki tambe, man, pero nos ta hopi biaha ta pone hopi presión riba ku e tin ku bay bon, pero not so much riba kiko bo mester pa e bay bon, right? Anto, no kiko bo mester ku ami ta kere bo mester, pero kiko abo a ervaar ku ta work, right? Kiko abo a wak ku ta traha. Anto tin ora esey por ta difícil, mi ta ripara como adulto, paso tin ora ku mi ta deal ku vooral teenagers, mi ta sinti ku muchanan mas chiquito, mi ta hopi mas fácil pa have these conversations, pero ora ku mi ta papia ku teenagers, e ta tin hopi really big emotions nan ku ta hunga un rol pareu. Anto en hopi biaha e solution nan no ta simple e no ta so much por ta about e vak, pero e ta manera por ta e social setting unda e vak ta happening, right? Anto e ta e teacher, anto si tin un connection, si e ta click, anto no click. Anto mi ta kere ku bo mester tin ruimte pa papia di esaki si bo yu ta bisa bo ku e ta struggle ku e vak aki pasobra ku no ta click e teacher. Maybe talk about that. Anto hasi un momento di manera, okay, den bida nos ta bay deal ku hende ku nos no gusta, we still gotta work with them. Anto how are we gonna do that? Y no just bisa di manera, probablemente worry ku e teacher, but you worry ku e vak. Si nos no por get past that, it's not gonna work, right? Correcto. Dus mi ta kere ku e ta tuma un tiki manera bo bisa, no, taking a step back, ku si bo bay open the door pa e conversation, ey, bo tin ku saka bo mes un rato, bo mes un emocionnan y por ta bo vooroordeelnan di bida of manera di e situacion, school, whatever it may be. Anto whatever bo experience ta, so mi ke corda hende say whatever your experience was y experience cu nan tin working na school ta dos cos hopi diferente. Anto the sooner we acknowledge that, the better. Paso si nos bay pensa ku the way we handle things ta bay immediately translate to nowadays, like nos ta bay set up nos mes for failure. Anto tin ora mi ta papia ku mane mi sobrina mes ku ta just un aña mas young ku mi of 5 aña mas young ku mi. It's not even like a big gap. Anto asina mes mi: "Ah, okay, like I have no idea what that feels like. I am so sorry, pero do tell me." Like, I cannot relate. Like, and that's okay too, right? Like, No, that's perfect. Esey, dus loke abo a menciona awor ta locual cu mi ta desea pa nos mayornan hasi cu nan yiunan. Anto ora mi bisa mayornan, e por ta tambe e co-parent. Dus ban pone si abo como mayor ta rely hopi riba opa of oma of e tanchi of e prima of por ta hasta cu ta bo miho amiga, miho amigo. Whoever it is cu abo hinca den bo yiu su bida cu ta hopi importante pa nan, pasobra nan ta wana hopi, nan ta co-opvoeders, no? Anto, e ta importante cu bo ta realisa kiko bo rol ta, no? Anto, hacie den forma ne con abo haciele gewoon honest. Honesto, anto mustra, con ta bisa? Mustra cu sinceridad eigenlijk, mane. Interes den lokual ku nan tin di bisa. Paso, manera bo bisa op dat moment, komo mayor, bo tin ku realisá, oh, this is a cry for help, eigenlijk. Mi yu mester di mi awor kinan òf mi nieta, whoever this person is to you, manera mi ta haya great ku bo ta tuma voorbeeld di bo, that's amazing. Paso, nos famia tin un ròl grandi den nos bida. Tur hende ku aportá na nos yunan e ta un steentje, un piedra ku bo ta draga bij den nan desaroyo, den kon nan ta wak nan mes komo persona. Paso nan ta, konsiente, inkonsiente, depende di e fase, nan ta relatá nan mes dor di wak abo, kon bo ta hasi, kon bo ta pensa, kiko bo lo hasi, kon bo ta sinti. Anto e ora nan ta bin bek, e ta weerkaats bek riba nan, manera, ah, okay, so that's what's happening to me. P'esei mi ta sinti asina. Anto e fact ku bo ta asina honesto ku nan, mane, mi no por relate, pero splika mi, bo a mustra interes sinsero. Dus ya kaba bo a kibra un boundary einan di por ta sinti guilty of sinti shame. No, you're having a nice open conversation. Anto nos ta deseá esakinan di nos mayornan pasobra that's what is necessary pa mantené un bon kontakto entre abo ku yu, pa mantené un bon konekshon entre abo ku bo yu, pa nan por bin bisa bo any and everything ku ta bother nan, asta si pa bo ta manera, oh, this is, oh, manera, pero pa nan e ta speel op dat moment por ta kisas e promé òf di dos biaha den nan bida, dus nan no sa ainda kon pa handle koi. Anto e ta manera, ami semper ta duna e voorbeeld manera, anos komo adulto, anos tambe ta mak mei kosnan ainda den bida E promé ku ta bia. Anto ku ta manera throw bo off full full, anto ku bo ta keda full manera, oh my God, ami no sa kon pa handle e kos aki awor akinan. Anto na e momentonan ei tin un hende ku bo ta bai serka dje i hopi biaha e hende ei no ta esun ku ta bai husga bo i e no ta esun ku ta bai bisa bo, ay, koi loko. No, e persona ei usually bo ta skip, anto bo ta bai na esun ku ta bai bisa, Hesus, e koi ta zona, e koi ta zona horrible, pero ki bo a hasi? Anto era kon bas manera esun ku ta ku tei pa bo. And we forget tin biaha as parents ku nos yunan mester di esei di nos. They need us to be their person. Bo sa? Anto ora ku bo para keto na e privilegio grandi di ta un hende su persona, then bo ta bai pensa, wow, ami kier tei, anto mi kier ta this person for my child, no? Do you know what I mean? Like. Sí, anto mi ta den nos famia nos ta yam'el un trusted adult. Anto desde mi famia as in ku mi sobrinonan and stuff like that, nos ta papia di e importancia di tin un trusted adult. Anto ku e trusted adult por cambia, right? And sometimes it's a parent, anto e por cambia per situation tambe. So we also talk about that, ku tin ora e trusted adult ta opa, anto hopi biaha ta opa, by the way. Pero tin ora trusted adult ta oma, tin ora trusted adult ta tanchi, right? Anto e ta gewoon importante ku bo ta realize kiko bo tin na ken. Anto ku it's okay tambe ku un hende no ta bai tin tur kos, right? Dus ku por ta obo no ta bai ta e hende ku ta bai schedule pa tur tur kos, pasobra e ta bai gewoon flat bisa bo mane mi no por yuda bo esaki, like this is like I cannot, you know, it's not computing. Anto i tambe tin kosnan ku mane saka mi, anto eri mi ta bisa mi ta kere esaki ta algo pa mane un otro trusted adult. Danki pa bin saka mi ku nele, pero mi ta sinti mi no ta esun pa esaki, right? Pero mi ta kere esei ta algo ku ora ora ku bo ta uno komuniká entre famia nan bo por figure esei out tambe, òf ora muchanan ta un tiki mas grandi nan ta siña esei. Pero manera bo a menshoná mi ta kere ku vooral ora muchanan ta mas chikito e parent ta supposed di ta i ta bai ta pa e mucha ei e automatic person. So bo bo tin un duty e momento ei tambe pa ta e hende ei. Yeah, anto esei tin bia ta lubida no den den e stramin di bida ku oh mi tin ku kushiná, mi tin ku kiyo, mi tin ku ando, mi tin ku kiyo. Bo ta bezig ku asina hopi kos ku dis e momentonan aki ta e kos di mas importante and then paso bo ta un tiki distracted eigenlijk, bo a lubida bo meta di mas grandi i por ta bo asta lubida manera Hey, un tempo, ta un mama of ta un tata tabata mi deseo di mas grandi. No? And it's good pa para keto af en toe na esena, even in these hard moments ku por tabata mi, oh my goodness. Ta cansado. Oh, yes. Aha. So then realize profoundly ku nan mester di bo guia, nan mester di bo sosten. Anto realisa tambe ku e ta un privilegio grandi. No? E ta un. Un blessing grandi. Anto mi ta kere ku ora bo kuminsá realisá esei, anto kòrda, rekòrdá bo mes esei, ku e ta yena bo atrobe ku bon energia, ku hopi amor i pasenshi, anto bo ta bai deal ku e situashonnan manera, ok, I want to help you, anto esei ta e houding. That's it. Pasobra for di e houding ei bo ta haya conversation manera esun ku abo a duna komo ehèmpel entre abo ku mi, manera, oh my goodness, mi no por relate, pero ok, konta mi. I tin ora mi ta hopi flat ku nan tambe, anto honesty is like a thing, pero tin ora mi ta bisa nan tambe mane, mane, tin ora mi ta giggle, paso mi ta te hasta sinti como it's funny. Anto nan ta mane, Tanchi Caro no hari, anto mi ta mane, sorry, mane paso, mane mi gewoon mi ta asina, mane mi ta scuchando bo, anto I am so sorry cu bo ta sinti asina, pero mi ta casi haña funny pasobra mi no por. Of por ta juist mi ta corda cu mane ora mi ta tin nan edad pa mi tambe sea sinti mane the end of the world anto awor aki mi ta mane wow it wasn't basa it's like you'll be fine pero riba no ta bo no ta dismissive pero which is also fine manera mi ta kere cu bo a bisa no e e honesty ey tin ora tambe ta importante cu No mester ta performer e anto si bo tin un rol di autoridad cu bo bo tin cu tin anto bo sa bo ta bo ta responsabel anto esey tambe ta bin cu cu cosnan pero cu you're allowed to say mane por ta esaki ta un conversacion pa tin con otro hende mane ami no ta kere mi mi por have this right now bo sa of mi no por ta helpful in this y mi ta mi ta kere esey ta nice tambe pa muchanan sa unda unda nan por bay cu kico. Mane bo bisa si ta pa wiskunde bo sa it's like I'm sorry I can't help you anto ban avoid e e I mean I actually like math pero I mean mi ta bisa bo sa in general ku bo sa pero bo sa ku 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 bo por ta honest den e simple things nan ey pero tambe den e e por ta mane harder things por ta por ta bo ta haña awkward pa papia di kosnan manera I don't know. Social things na skol di manera friendship of por ta bo ta haña awkward pa papia about ora ku muchanan ta den puberty anto nan ta kuminsá namorá and stuff like that, right? Anto e di por por ta honest about esei tambe manera bo sa ami ta sinti awkward papia un di esaki it's like I wanna hear you out pero maybe let's have this conversation ku manera I don't know dad erbij of whomever. Mi ta add tambe ku pa kosnan asina tambe nos ta ei na tienda edukashon please yama na momentonan asina pasobra nos por sostené bo ku hopi tips i hopi tools pa abo si por sinti sigur den bai deal ku un un mucha ku ta den un situashon asina anto handle e conversation den un forma ku ta yuda nan anto tambe ku den un forma ku ku nan por sinti manera hey ah that wasn't so bad bo sa manera en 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 As a parent, tin biaha e ta bon tambe pa bo realisa ku no ta tur ora bo mester tin e kontesta di biaha. Bo mag di bisa bo yu tambe af en toe manera, Ooh, this is kind of a hard one, mi no a pensa esaki. Um, mi ta mi ta bai take a moment pa pens'ele and I'll get back at you. Anto kisas um bo ta bisa nan por ehempel, okay, mi no ta sigur over di kuanto tempo mi mester tampoko. Duna mi awe te mañan pa mi pens'e, anto Nos ta palabrá ku mañan mi ta bai bisa bo sea ku mi tin e kontesta ku òf ku mi ta bisa bo mne bo sa I really need a little extra help on this one mi ta bai tuma kontakto ku un voorbeeld tienda di edukashon pa mi get back at you en en palabrá ku nan tambe mane is it okay is it okay ku den mi kaso era mami ta bai palabrá esaki ku oma ta okay check in ku nan kiko nan ta komodo ku nesi of no. Pasobra ora nos ta bezig ta krea hende, personanan ku nos kier pa nan tin boundaries i nos kier pa nan ta konsiente ku nan kon ta bisa pensamentonan i nan opinion ta matter di awo kaba di chikito kaba anto bo mag di disidí nee eigenlijk mi no kier pa esaki wòrdu heshare ku tal persona of no. E ta bai pa skol tambe, por ehempel, e jefrouw a bisa algo kiko kiko, check ku nan, is it okay pa mi bai papia ku jefrouw over di esaki? Anto nan por tin e neiging pa bisa bo no i abo ta bai splika pakiko si, pa nan komprondé pakiko si. Dus, bo ta respetá nan, pero bo ta bisa, por ehempel, bo sa, tòg mi ta haya hopi importante ku bo sa pakiko mami o papi ta haya importante ku esaki ta wòrdu palabrá. E ta pa prevení ku E koki ta bira pió òf ne-ne-ne-ne. Hopi biaha nos ta lubidá ku e uitleg ei por yuda bo yu sinti su mes bon. En den bo bai na pregunta nan manera kiko lo pone ku bo ta sinti bo safe pa si mami òf papi bai serka e jefrou i papia tal kos. Òf por ta dikon bo no lo kia pa mi papia ku nel, right? Pasobra tin ora muchanan tin manera experiences ku nan no ta necessarily sure di biaha, Klopt. ku ta negative. Anto. Por ta nan no kier pa share ku juffrouw, pasobra por ta nan a bespreken ku juffrouw kaba, anto juffrouw laga nan sinti mane e no ta important. Of por ta el a wòrdu besproken ku oma of tanchi, anto oma i tanchi ta mane ach ke loko, anto nan no tin gana di deal ku esei atrobe. Which is also fair, right? Anto esei por ta un opportunity pa sa esei tambe, I guess. Anto hasi bespreekbaar e ora kon nos por bin bek riba e punto, pasobra esaki mi ta haya algo importante i nos tin ku bin ku un solushon p'e. Dus yuda nan pensa tambe van no ta, manera nos a bisa na begin, no ta tur kos ta bai fásil un dos tres. Anto nos ta siña nos yunan ta resilient òf tin doorzettingsvermogen. Bo ta siña nan ku ku tin hopi to gain di deal òf enfrentá e situashonnan ku no ta per definitie fun of of leuk. Paso ya den nos cultura ta asina tambe cu nos no ta tur ora bay head on den un conflicto pero cu e mindset manera mi kier un oplossing pa esaki. E ta e ta of manera mi ta keda keto whatever anto despues e ta bira manera un un fire of un fight grandi of of di biaha e ta bira mane un un contra e otro momento terwijl no mester nos no mester tin e mindset ey tur ora mester tin momentonan cu hey esaki nos por palabrea un rato it's okay cu safety maar goed esey tur e tipsnan aki bo pasa usa den e tempo aki bayendo na bay school tene cuenta cu. E esakinan ta importante pakiko pasobra un mucha ku ta sinti ku e por papia ku su hendenan ta bai konta bo e ora ku e ta haye spannend pa bai skol bek i pakiko e ta hayel e ta sinti asina. Anto bo por yud'é ora promé ku e dia yega, dus no no pa wara te ora ku e dia yega pero promé ku esei pa yud'é bai skol bek sintiendo trankilo, sintiendo sigur di su mes òf Consciente cu, ah, esaki ta e jittersnan di djis, it's something new, anto p'esey mi ta haña asina spannend and I can feel it, mi ta sinti el den mi bariga, por ehempel. Yuda nan place how it can feel or how it does feel pa nan, anto con nan por deal cunel y anto con bo por yuda nan deal cune. Anto como mayor para keto tambe na cu pa abo tampoco e no ta facil tur ora. Soms tin e mayornan cu awor aki nan prome biaha ta hiba nan yu kleuter. Dus e ta un switch hopi grandi, of di kleuter pa eerste, of di di basis pa voortgezet onderwijs. Tur esakinan pa anos como mayor tambe e ta un moment of letting go. Y esey no ta tur ora facil tampoco. So para keto na esey, make sure cu bo tin bo hendenan pa sostene bo, talk about it pa ora e dia yega bo por maneha bo propio emocionnan den asina un forma cu bo por tey pa bo yiu. Pasobra e tin cu bay. Sí, anto anto por ta papia di esey tambe, no? Pasobra mi ta kere esey tin ora muchanan tambe ker sinti manera, ah, e ta spannend pa bo tambe, right? Anto it's not just me, anto no tin algo fout cu mi. E ta, aha, aha. So what else do you have on your sheets? Well, nos a eigenlijk palabra casi tur. Mi ta bay menciona nan gewoon un pa un pa gewoon Recap. Yes, exactly. Un recap semper ta bon. So, nos tin e tip number uno ta trek trek na e rutina bek. E di dos ta pone enfasis riba crea espacio durante dia pa haci algo educativo. That way nos ta trek nan bek na hey nos ta bayendo na scol. E por ta cualkier cos, depende di edad di e mucha tambe bo ta tene cuenta cu esey. Anto haciele den un tempo tambe cu ta adecuado. Ke men un mucha di cu ta bayendo kleuter por ehempel, bo no ta bay pone sinta un voorbeeld un ora, mei ora largo ta haci un cos terwijl e no ta logra. Dus haci cosnan cu ta haalbaar pa nan por sinti manera I can do this. Anto cora semper duna nan compliment ora cu nan ta logra nan cosnan of nan metanan. That's so important paso e tin biaha e mayor tin e neiging di pensa oh e ta bayendo bon I'll be quiet about it y lag'e haci bo. No, no, this is the moment pa bo duna bo yu un compliment, un elogio, manera hey, e ta bayendo bon, you're doing amazing, you've been sitting, focusing, of whatever bo yu ta haciendo, duna nan e ora un elogio cu ta conta den sentido di no djis bisa oh you're doing a good job. No mucho vague, haciele mas especifico cu ta posibel tambe. Na mi wak papia over di e metanan, esey ta di tres tip, nos a besprek esey tambe hopi hopi. Anto den nos tin, na mi wak, Pone énfasis riba stimulá independensia serka e mucha of e hóben. Anto esaki ta ku bo ta involukrá nan eigenlijk den e preparashon. Ke men e voorbeeldnan ku mi duna ku bo ta kòrda kon e mainta tin ku bai, bo ta kòrda unda bo pañanan ta bai, bo ta kòrda kiko bo tin ku hasi. Bo por pensa tambe ora riba e aña aki nos ta un aña mas leu, so e aña aki bo ta bai haya un otro tarea, un tarea nobo. E aña aki abo ta prepará bo mesun lunch, un ehèmpel, no? Es un voorbeeld. Anto asina bo ta stimulá nan tambe pa ta independent, anto pa nan mes hasi nan mesun kosnan. Klaro, bai bo guia, pasobra nan ègt mester di e guia, si no ate nan a bai skol sin e lunch. Esei Of bo nan ta ta bai ku Doritos i Nutella, anto, you know, Oh my krauso, goodness, krauso sí. di dat. Oh my God. Un energy drink or something, basa? Oh my goodness, sí. Make sure ku bo ta hopi involukrá den proseso pa despues bera bo no end up ku kosnan asina. Tene kuenta ku pa nos muchanan tambe e ta belangrijk òf e ta importante ku bo ta tene kuenta ku e, ya, manera bo a bisa kiko nan ta bai kuné, dus e e e nutrishon eigenlijk. Pasobra ora bo ta bai skol bo mester feed the brain. Anto pa feed the brain bo mester di cumindanan gezond lo mas cu ta posibel. Mi sa cu rato rato, claro, nos tur ta desvia, dal un, mi sa, un pastechi or something like that, pero purba di haciel e mas gezond cu ta posibel. Anto bespreki cu nan, ok, kico bo kier awe? Kico nos ta bay haci mañan? Palabra cu e pasobra e no ta leuk cu tambe, he, tur dia e ta bay cu e mes un pan cu pinda of pan cu keshi. Awo tin mucho ta gusta esey si. Si, si, si. By all, mi a bisa, by all means pa esunnan cu ta, cu tin, cu ta gusta e consistency ey. Mi ke duna un voorbeeld di, di mi iha cu ta na Hulanda, anto nan ta di Aruba, anto el ta na un edad unda e ta pasa tempo cerca otro friends awo, anto nan ta biba den, ya, manera. Un stad chikitu manera un dorp asina. Dus e ta mak mi, ja, su friends ta echt manera mucho nan Hulandes. Anto, dus e ta mak mi foods nan ku ta different tambe. Anto ultimo mi amiga mester a bisa mi, sa mi bo sa, e ta keda pidi mi pa kosnan super random, nos nunca yega kumpra kos ni. Anto ultimo mi a djis bai supermarket ku nel, anto mi si buska tres di e kosnan ku bo tin manera mi no sa kuantu tempo ta mention. Anto siña mi kon nan ta traha nan, anto si ta algu ku bo lo ke hiba den manera bo sa bo lunch. Nos bai hasi esei weekend aki, nos bai figure out kon nan ta come. Anto pasa, and it was like a very funny thing. Pero el a pone risikis mane, ok, nos no ta bai buska tur kos nobo all of a sudden, pero nos ta bai add mane three new things, anto el a bira mane un learning opportunity. Pero el a duna e autonomy anto responsibility ku eri, you gotta figure out kon esaki ta bai work, right? Anto e tin nuebe aña. So, bo sa e ta na un edat ku. This kind of like works, right? It does. So mi sa cu manera no tur ora bay supermarket cu cu mucha ta leuk y mi ta mi ta mi ta echt bisa like know your kids, tin mucha ta haña leuk, tin mucha no ta haña leuk, pero maybe that could be an activity, right? In preparation pa school, ban ban shop e cosnan anto kico bo lo kier den bo lunch, let's try new things if anything, right? E cos aki e por ta un fase leuk, ya. Mas tanto mi mayornan ya a pasa e caba, pero bo tin cierto mayornan cu ainda mester bay cumpra cosnan. Bai ku bo yu, bo por, e por ta un absolute learning moment ku bo ta bisa, ok, nos tin un budget di shen florin, un ehèmpel. So, ban buska kosnan ku ta kai den e shen florin einan. Paso ya kaba bo ta limitá nan manera, ok, mi no por bai kumpra e e kos di dos shen florin holó, no, esei surpasá e budget por kompleto, un ehèmpel, no? Anto, siña nan tambe ora deal ku e momentonan aki, anto e por ta. Fun tambe. E por ta algo fun tambe. Y e por trece frustration, but then talk about the frustration too. Also, si. Pasobra si bo bai manera un Dion, por ehempel, anto, Jesus, bo ta bai haya bo mes den e drukte masa di mayornan cu ainda falta e potlood of e gum, I don't know. En no, en mester hala rosea, keda trankilo, pasobra e rij ta largo, kico, kico, dus, ja. Si bo ta wak bo, bo yu no ta bai handle e coi. Zorg pa e por ta na cas trankilo un rato cu un hende confia, paso e ora abo por haci nog even e de laatste kona. It's okay, we've all been there, cu cu bo a a plania diferente anto e planning a cambia full otro, it happens. Of cu bo kere bo por e handle anto ora bo ta den rij para bo ta mane, oh my gosh, why did I do this again? Yes, charge bo telefon bon. Zorg pa bo prepara. Pica. Ey, no, e temporada no ta tur ora e ta, e ta de, en de tur ora leuk so, ban pone. But it's okay, you can handle this, parent. I see you. I see you and I, con mi ta bisa, I salute you pasobra e trabou di ta un mayor e no ta tur ora facil and I am sure cu hopi mayornan out there ta haci tur cu nan tin pa nan yunan, anto e ta bon pa bo reconoce esey tambe af en toe. Oh, I'm having a hard time. But I am an amazing parent. Duna bo mes esey hopi. Anto kere den bo palabranan tambe, paso si no, si bo ta just saying it, e no ta bay work tampoco, no? Okay. Oh, Anto, that's so lovely. Si, you have to be there for the parents. And it's not an easy job. Anto si bo tin mas un yu, wow. Ey, respect. No, kudos. Ami ta echt kudos, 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 kudos. Echt respect grandi, Kudos pa grandi, tur e grandi. teachers nan tambe ku ta getting ready, by all means. Oh, si. Aña pasá mi a hasi episodes ku teachers, aña aki mi ta focusing, ya no, we can't do it all. Pero echt, kudos to e teachers nan tambe ku ta out there preparing for this. It's like, I salute you too, bo ta preparing pa 20 pico new brains, anto e 20 pico new brains ei ta bin ku extra brains ku ta nan parents, so by all means. I, si. Nou, mi ta piggyback right riba bo opmerking. Tienda di Edukashon t'ei pa edukadornan tambe. Ooh, Yes. I love to hear that. Yes, we are. Paso nos t'ei gewoon pa opvoeders, dus edukadornan, kriadónan, kualke persona eigenlijk ku tin te maken ku e muchanan constant, dus you're an educator, nos t'ei pa bo tambe, paso abo tambe mester di sosten af en toe en sierto tips en tricks ku por ta nunka bo no a pens'é ku por yuda bo, ah, bo sa, deal ku e situashon of e dia of e emotion einan. Paso manera bisa, si bo tin tantu diferente personalidat den un klas den un ratu di tempu i bo tin metanan ku bo tin ku make, it's not easy tampoko. E ta trabounan grandi, pone asina. Educators tin trabounan grandi, dus het zit inclusief teachers nan, leiders nan, all the mommies and daddies and grandmas and grandpas e tanchinan, tur esnan ku t'ei pa un mucha, it's a big job at the end of the It day. is, it is. It's a It is. big job. Maar goed, back un ratu na de laatste tips dan. Nos a kaba papia over di independensia. Na mi wak. Tip 5 ta pone énfasis riba motivá e mucha of e hóben pa tin relashon positivo ku otro mucha i hóben. Dus esaki ta ku, por ehèmpel, bo ta ainda tin un tiki chance pa play dates, pa bai bishitá friends nan, kos asina ta keda importante, pasobra nos ta stimulá si ku nan por mantené of make friends, make new friends i tambe mantené friendships nan. Anto kon bo ta hasi esei, kon esei ta mustra. Dus eigenlijk abo komo mayor ta e role model tambe, no? Dus di forma ku nos a kaba papia, kon bo t'ei pa e mucha, bo ta rekonosé emoshon. It's all out of love and respect. Anto esei nan ta bai neem den nan otro relashon tambe. Dus para ketu na ku abo ta e gran ehèmpel di bo yu pa enseñá kon of e importansia eigenlijk di mantené e relashon di un forma saludabel. Dor di pa otro, have fun ku otro. Popo papia sierto kos ku otro. And it's important pa menshoná na nan time, okay, e promé dia di skol por ta hopi spannend, no? But how are you going to approach somebody? Dus e ta un klas nobo, hende nobo, no konosé hende, kon bo ta bai purba di make a new friend. Anto yuda nan, pa nan por tin tools nan, pa ora ku e momento yega, nan no sinti asina overwhelmed by the situation, ku barat manera bisa e ta bira un experience desagradabel per definitie, pero gewoon ku nan por para ketu na manera, hey, this is how I can make a friend. And it can take time tambe pa make a friend. Por ta on the first day you're not gonna make a friend, but the second day you might, or the third day you might. Bo yuda nan, motivá nan van e ta okay pa bo haya the right person tambe. And sometimes it bai vavap, sometimes it takes a little bit more time. And that's okay. Nos tur ta diferente, nos tur ta funshoná di un diferente forma, and it's gonna be great in the end, ban pone. Anto, asina, si tur mayor logra hasi esei, loke nos ta hasiendo tambe ta create un safe space unda ku e mucha ta bai. Pasobra, si tur toevallig, ban pone, tur mayor a skucha conversation aki, di bo yu su klas, ban spera ora ku nan tur a bisa e mucha, hey, kòrda bon, ora bo ta bai, bo ta bai topa ku diferente tipo di hende, personalidat, that's okay, nos ta respetá otro, ah, bo ta bai wak ora ku ken bo por bai have fun kuné, anto e ta mas pa nos no ta bisa e muchanan van no bai hunga ku kiko, no bai hunga ku kuantu, paso nos ta siña nan kon pa ekskluí. Instead, we want to be inclusive, very inclusive, anto siña nan ku it's okay to be different tambe, anto kon tal bo ta bai haya your Friend ayanan. Anto un friend ta nifiká un hende ku por, ya, bo ta splika na nan palabra, bo por relatá na dje, bo por have fun kuné, boso por djis hunga henter rato i hari. Anto nan mag di distinguí tambe e ora entre kiko ta kosnan ku good friends ta hasi anto kiko ta kosnan ku eigenlijk nos no kia pa nos hasi ku otro. Manera yama otro pa un nòmber mahos òf tenta otro. Esei no ta dje fun ni nada, pasobra it can feel manera painful and we don't want that for our friends. Manera asina. Pa yuda nan rekonosé ook kon pa hasié healthy. Aunke nan ta chikito nan ta siña hopi di conversation asina anto nan tin ku pasa den souiso. Anto e mas grandinan nos ta papia tambe over di peer pressure ku nan, cause esei tambe ta bai bin aden atrobe ku bo por sinti e peer pressure pa hasi sierto kosnan, pa bisti un sierto manera, pa aktua un sierto manera. I e ta bon pa bo palabrá ku nan e ora ei kon nan por deal ku momentonan asina di peer pressure, manera kiko abo lo hasi den un situashon asina. Abo bo puntra tambe kiko bo ta pensa manera si nan tin un bon amigo kon bo ta pensa ku bo bo best friend lo por hasi den un situashon asina. Pasobra tin biaha pa bo mes bo no por pens'é, pero pa bo best friend si bo por bisa manera ay no mi ta spera ku e bisa persona aki no that's not how you treat me. No hasi esei ku mi. Ma tin pasá ku nan por defendé nan mes un tiki mas mihó dor di ku nan ta pensa e ta pa nan BFF, por ehèmpel, en bes di ku e ta pa nan mes. Pasobra asina bo ta yuda nan para keto na e posibilidatnan outside of their own situation, no? Pasobra ora ta di bo situashon tin biaha e ta asina Overwhelming. Sí, i ta bin asina hopi emotions erbij, bo no por pensa e oplossing lihé lihé e ora. So eseinan ta tipsnan pa ya gezonde relatiesnan na skol. En then last but not least, nos a besprek esaki uitbundig, pone énfasis riba papia di e emoshonnan ku bo yu, anto esaki nos ke mende emoshonnan ku ta kom erbij kijken ora di bai skol. Nos a papia esaki hopi. Dus ta open, ta habrí, e no ta tur ora fun, make space pa e nervous feelings of pa e scary feelings of pa esunnan mas grandi e feeling ku ta mane oh no, kon mi ta bai hasi pasobra aña pasá e spreekbeurt tabata hopi difícil, kon mi lo bai hasi e aña aki? Anto hasié mane bespreekbaar pasobra esei so kaba ta trese alivio just ku bo tei, anto ku bo ta gewoon rekonosé emotie en bes bisa nah koi loko, no. Ay, sí, esei ta zona, esei ta zona manera e por ta hopi fastioso. Ui, anto kon bo ta deal ku esei ora of kon bo a deal ku esei aña pasá? Wow! Anto kon mami of papi por yuda bo? Kiko nos por hasi pa tòg bo sinti un tiki mas mihó? Pasobra e ora ya bo ta trahando riba e otro meta ku planning eigenlijk ku tabata e meta, e metanan, dus pensa over di e doelennan di e aña aki. So, ya. Nan ta bai den otro, nan ta meskla, kon tal komo mayor bo ta konsiente, hey, esakinan ta kosnan ku ta importante pa mi yu awor akinan, anto kon mi por sostené lo mas ku ta posibel i mi mes tambe den e fase aki. Nicole, one last time, si hendenan tin questions, nan a skucha esaki, anto nan ta manera, oh my gosh, tin par di kosnan ku mi definitely kier try out, pero mi no ta sigur kon pa hasi esaki, unda nan por haña boso? Bo por yama nos na 161. E number ta gratis pa esnan ku tin number di Setar. Riba parti di Digicel nos tin ku traha riba dje ainda, but that's okay. Bo por manda nos mensahe tambe via nos social media. Nos tin Instagram i nos tin Facebook. Tambe nos tin nos website. Dus tin formanan pa bo reach nos sigur sigur. Anto nos lo tei pa bo sigur tambe. No tene miedo, bo ta haya ami na telefon anto bo a scucha tambe con mi forma di traha ta. Pasobra e forma con mi ta papia akinan, this is what it is. Asina bo ta haya mi tambe bo dilanti ayina na tienda of na telefon. Anto bo ta haya of ami of mi otro coleganan, Miosotis of Romely y nos tur. Tin un forma parecido di traha cu nos mayornan cu nos ta reconoce cu bo trabou ta un trabou grandi anto cu bo mag di, con ta bisa, tin biaha sinti mane mi no sa mas con pa haci of bo mag di sinti whatever you are feeling op dat moment. Nos ta crea espacio pa esey, nos ta respeta esey y nos ta bay purba di yuda abo reconoce kico bo tin mester pa bo por bay na un un better feeling of na un better place dentro di bo mes of cu bo famia. Thank you so much pa bin djasabra mainta kombersá un rato ku mi. I appreciate it. Thank you for the opportunity. I appreciate it so much too. I had a good time. Yay! All right. Mi ta wak e ora, anto we gotta go. Pero mi djis kere bisa sowieso danki na Tienda di Edukashon pa accept mi invite. Tanto manera nan a menshoná, nan ta sharing e tipsnan aki tambe riba nan social media. By the way, so if you haven't seen those, you can go check them out. Yes. Si bo a catch e episode aki towards the end, anto bo ta manera, "Oh my gosh, mi no ta sigur di kiko nan ta papiando and it all sounded kinda interesting, I wanna listen more." Do not worry, bo por haña bek riba Facebook y YouTube di Cool FM, di Sincerely Carolina tambe. Y den siman si bo ta more un audio person, bo por haña riba Spotify or Apple Podcasts of whatever bo favorite podcasting platform ta. So do not worries. Mi ta spera ku e conversation aki ta insightful, mi a haña hopi nice, dus mi ta spera boso tambe por a haña hopi nice. Maybe share it with a parent, por ta bo skuch'é i bo ta sinti ku abo a sinti ku e ta un bon konversashon i bo pensa inmediatamente riba un mayor, share it. Tin ora nos ta pensa riba hende den un momento ora nos a wak algu òf ora nos a skucha algu i nos no ta share di biaha pasobra nos ta think about it too much, don't think about it too much. Tin ora esei ta nèt e push ku un hende mester pa nan haña kontesta na un pregunta ku por ta nan no ta sa nan tini. So, let me know if you have any questions pa Nicole of Tienda di Edukashon, anto ku bo kier puntra via Kula FM of via ami. I will relay that to them. Pero nan a bisa kaba kon pa por reach out to them. So, I will be back next week ku Adeline Rasmijn, ku ta un GZ-psycholoog. Anto nos lo ta papiando mas in depth riba pressures ku ta bin ku aña eskolar nobo, preshonnan akademiko, pero tambe e parti social. So, stay tuned for that. Anto have a nice weekend. Personanan ku ta bai eventonan ku tin e weekend aki, please bai poko poko. It's also a full moon. Anto just semper tin un peak den mane emergency services nan ora ku tin full moon. So it's kind of funny. I'm being sidetracked here, I'm sorry. Pero mi ta den zorg, anto e ta algo ku ta gewoon e ta un phenomenon ku it's real. Anto nos tin un huge event. So guys, just ban take it easy, okay? Please. Anyways, have a nice weekend y un bon siman alvast. Bye!